Te hello somajje lok, te asa gorong bekkun gom ago. Ecche more onek mo somajje more hujuli gocchon, Changma hodadi lerha hole siyen Mizo hodadi hi hon, siyen onek manje pije gocchon, hodeyo laj gore ekkena bojong hoda oi oi. Te sette, siyen ses kadala seba, se hodan judi janibar mone hole, hobor pebar mone hole, te sokkene ami hobor pebongoi. Te ecche ami sigibonge ene olode prosonno dora duri ar uttor dedi, se sombonde ecche hoyekkan sigibong. Te sette tomar guro bebore jedok gurinei support guri thago, ittun bej support guri thebatte tomare polle hujuli gorong. Te ekka ukko do ar oi amar Mizoramot thiye Changmagunotte ekka ukko do ar oi amar, iben ubon no janileyo ekka ukko, ibettun ubon hoite janileyo, ekka ekka gurinei bujo bucche guri parileyo Mizogundoi amar ar oi. Te sette bej ekkore fluent gurinei janibakke siyen bilinei mui ei guri hoi di no parim, hoi di no parong. Te muiyo hono fluent gurinei no janong, settun pani gurinei no janong. Te sette jara nahi sigibong, jara nahi sigiba, jara nahi suniba, tumiyo mone no goccho ite janang sodar endokke telli, mui honodin no janong, ek bhasattun ek bhasa hoda hode sangadik hoito. Settei mui ak mulim video bo arambo no gotte mui sen onekbar hong. Te sen ekkena mere bul ole hi hom map guriba de ai. Se no toma adot, te ekkene obo video bo ami arambo guri jeyoi. Te tumi screen-anot degor si ek lombor, di lombor sinok gurinei. Te mui sinok gurinei poille Chakmagan hoi dim, te se porendi Mizo iyegan. Te degor hudu jor, hudu jor. Konge ikal don, konge ikal don, hudu jor, konge ikal don. Te hodatte hoda, to somajje singuri pije gurilo, te tui uttor dibar mone hotte tui beralloi, bera jangor, bera jangor judi sen uttor dibar mone hole, bera jangor, ka leng don, bera jangor, ka leng don, ka leng don, ka leng don, nokkore hoi paribong. Te tin lombor degor, hi guribegoi? Hodatte hodatte aro prosonno dorette tore, tui hotte ekka leng don, bera jangor. Te hi guribegoi hotte ai? Te to somajje judi hi guribegoi judi hole, sen mane hi guribegoi hodagan, nge iti don, nge iti don, nge iti don hoi pare. Te iben olode ekkana shortcut gurinei nge iti don jo singuro hoi pare. Hi guribegoi, nge iti don, nge iti don hoi pare. Te ser lombor bo degor, jen pai hinimboi. Mane jekkun ekkan jen pai hine jor tui doganot jor, jen pai hinimboi. Sen olode thil ka va lei don, thil ka va lei don, jen pai hinimboi, jen pai hini animboi, ekkore hoi pare. Te ama sidu bereyoi na, to somajjebo, jen pai hini jotte lokkene tui to somajje mane tor ujulotte ai. Ama sidu bereyoi na bai, senokkore hotte. Ama sidu bereyoi na, siyan olode kan in ah va leng ila, kan in ah va leng ila, kan in ah va leng ila. Ama sidu bereyoi na, kan in ah va leng ila. So lombor bo degor, six-o, ecche bere no thangurim, ecche bere no thangurim boi, mane ecche bere no thangurim boi, screen-anot no ade henette mui short form-e sot bada dori legi di peyong. Hodan don ole lamba guri legana ujojgo. Te screen-anot no ade henette. Ecche bere no thangurim guri legi dong mui. Te degor ecche bere no thangurim boi hotte ai. Te vawiin chu ka leng hman lo, vawiin chu ka leng hman lo vang, vawiin chu ka leng hman lo vang. Senokkore hoi pare, vawiin chu ka leng hman lo. Nokkoreyo hoi pare. Te degila, egottun do soi doge, sinokkorinei somajje somari, podok bade lak pabi ole mane, prosonno ar uttor didi sinokke thai do. Se iyegan, mane sittun doge, sinokkore obo. Te aro next jei sebong. Umule dokken guri ju, umule jinokkune prosonno dora duri, prosonno uttor dedi solle sinokkune ju jebongoi. Te iyodo degor, jo serial gurinei umule serial number un continue guribong. Te 7 lombor ot degor, bhat heyos. Iyen olode singular gurinei legi dongoi, bhat heyos. Bhat heyos an olode chaw ei to em, bhat heyos, chaw ei to em. Te sen judi aro plural ot banibar sele amar judi ekjono ugure dijon tinjon bhat heyo, senokke judi hobar sele, chaw in ei to em, bhat heyo, So in ei to em, mane ekkur manujore batteyo guri hoi do ami. Ei se iyegan olode so in ei to em, so in ei to em. Guri hoi paribong. Te atto lombor bo degor, heyong do, mane heyei, heyong do, o ei to e, o ei to e, son singular ok, plural ok, mi jodadi ole yo jo, o ei to e guri hoi paribong, heyong do, amanda o ka ei to e, sinok guri hoi pare hintu, singular jodi o ka ei to e, heyong do, sen olode o ka ei to e, guri hoi pare, te mui screen-anot sen o ka, ke e, ka, sen hintu legi no dong, o ka ei to e, sen olode singular bo hoi pare, o kan ei to e, K A N kan judi olode K A N kan judi ligile, heyei do, guri hoi paribong. Te hi ton doi heyo, iyot ekkana mor typing mistake oye, sen jo mone gorong tumi understand guri pariba. Te siyot degor tumi, hi ton doi heyo, sen mui inguri legi dong, plural gurinei, nge chome inei, nge chome inei, hinok gurinei hoi paribong. Te hodatte hoda 10 lombor bo degor, bachuri, era, je hono ekkan ton pado nang tumi di pariba hi loi ho. Iyot mui ekkan for example di dong, bachurigun honde olode ami Changmagun ek dagi hoide maottui senokke hoi, hintu maottui noi. Mijogune honde olode maottuai, maottuai gurinei hon. Te bachuri, maottuai, era, sa, sa jittur jeye, sa tara hole era jittur jeye tara sa honde. Sen ami mone guribonge era, huro era ok, guro era ok, sagoj era ok, era, uju uju era olode sa. Te 11 lombor bo degong muiyo hem do. Mane mottun hebar mone hor, senokke hobar mone hole, kei poka duve, muiyo hem do, kei poka duve, enok gurinei hoi pari. Te hebe gide ai, mane hodatte hoda to somajje goi, to somajje goi hotte tui mottun hebar mone hotte, ta to somajje judi hoi dibe tore, hebar begi do, hebe gide ai. Enke lo ei ve do nia, lo ei ve do nia, hebe gide ai. Lo ei ve do nia, lo ei ve do nia, lo ei ve do nia, hebe gide ai. Senok gurinei hoi pari. Te tumi ole amogoi paro bole, ta indi hi botto na hi sibe hi git gai senokko hoi paro bol. Te oi, mo attebo botto, ta sidu manuj etton hi gora etton hobor no pang. Sindi daru pori daru te parapang. Sen judi ekka tomatte judi disturb ole ekka map guriba de ai. Te ikkunu aro jo continue guri jebongoi. Te 13 lombor bo degor. Hi hobor bai? Iyen uju aro proshno answer, question and answer senok guri jebongoi aro. Te iyot mane to somajje bo loi tumi abadar lak paibe oyo, to somajje bo hotte hi hobor bai? Nge chanchin katian, nge chanchin katian. Hi hobor bai? Enok hotte. To somajje bo hotte ai. Te tui tare uttor dile, judi gom hobor ole, gom hobor do, gom hobor do bai. Senokke judi hobar mone hole, chanchin tha lom, chanchin tha lom, senokke hoi pare, chanchin tha lom gurinei hoi paribong. Te gom hobor do, se ortogan olode chanchin tha lom, te selo porendi 15 nombor bo degor, edokke buro oyoj. Edokke buro oyoj, mane to somajje boi tore hotte edokke buro oyoj bai, indokke telle senokke hotte ai. Te iva tar to ve, iva tar to ve, iva tar to ve, tar hole olode buro, tar judi hole nuo, nuo hoiban. Te H-o judi mijedi dile nuo obogoi, ar H-o peledi dile T A R degor tar, tar judi ole buro, siyen ekkana mijedi olode ekkana gachara bo di jana, di jana pore, te settun mui janong, siyen no, settun no janong. Tar judi hole buro, tar hole hi hom nuo. Te 16 lombor bo degor, mane tui to somajje tore ekka ekku tui jen gom nw por siyen hor, tui buro ekke buro oyoj bai senokke hor. Te tottun ekkena hi hom, ekku monda monda mono duk, ekka ekka monda monda gom nw lagelloi. Te tuiyo hotte tare, tuiyo hengeda oyoj, tuiyo hengeda oyoj do. Hintu mane tare ekkena hotte ai. Te nangpo i cher kha, nangpo i cher kha, senokke hoi paribong. Tuiyo hengeda si, tuiyo hengeda oyoj si, senokke hoi pare. Te nangpo i cher kha, senokke gurinei Mizo hodadi hoi pare. Te Te mane to somajjebo hotte, hakkene ragodo udi obo goi, mane ekka senokke ye gotte hotto somajje somajje ton ole lak paibe ole ekka ekku hoda mile mile no ole gorom rodo, di ucche rodo maje lak paibe ole hoda mile mile no ole ragodo udi oi do. Te to somajjebo mane rakkan juri dibatte je sahi oi, bai hotte je sahi oi salen, mane senokke hotte ai. Te sahi oi, je sahi oi siyan olode Thingpui inang umiyang, Thingpui inang umiyang, te je sahi oi, Thingpui inang umiyang, te siyot ekkena gurinei mistake oye mor, THING PUI, Thingpui inang umiyang, mane Mizo de THENG PUI, Thingpui inang umiyang, senokke obode ai de, je sahi oi, Thingpui inang umiyang, senokke gurinei to somajjebo tara ujulor. Te ador olom bor degor, no hem, hissu no rujer, senokke mui badi gurinei legi dong, no hem no rujer, tottun mane hotte tor hissu no rujer, benne jempai heye oi, pet budum oye, ekkore hebar moto hissu nei ar, siyen tui hotte, no hem no rujer, ka duh lo, ka inchak lo, ka duh lo, ka inchak lo, ekkore hoi paribong, no hem no rujer, ka duh lo, ka inchak lo, ekkore hoi pare. Te in hole odo ami hobor pei, ye gilena. Ami do iben ole hana, sa banaganiyo hana, hi hom, gilenaganiyo hana, paniyo hei, ami bado hei, tara ole senokke noi. Battun olode ei hon, te jekkuno sabe sabe hande siyen olode ekka ei don mui hangor, mane gilena pani olode jekkuno ekkan juice ok, sini hele tara ekka indon senokke honde. Te ami biri sujileyo sujona no hoi ami, he hana jo biri hana jekkuno ekkan je hana, te mum golleyo senokke jotta totta je hana amar. Te senok gurinei iyodo degor, mui no hem no rujer, ka duh lo, ka inchak lo, no hem mottun gilibar mone no hor. Mane se ortogan olode mottun hebar mone no hor, no rujer. Te salen hi hebe? To somajjebo hotte, salen hi hebe? Sayo no hebe, hi hebe salen? Anile nge idu, anile nge idu, anile nge idu, senok gurinei hoi paribong. Te hissu no rujer, hissu no rujette ba oi, sen gurinei hobar sele, te ye iyot hissu no rujer, engma ka echak lo, engma ka echak lo, mor hissu hebar mone no hor, engma ka inchak lo, mor hissu gilibar mone no hor, senokken hoi pare, engma ka echak lo, senokken hoi paribong. Te mui bego first siyong hodagan, ekke mui tomare hoi dim, hoi dim mane mui jo hoi no dim, te hette ole ekkena, hi hom, feeling sai senokke ese do. Te sette hoi di aro mone no hor. Te tumi made paro, screen-anot degor. Changma hodadi hoi di, mo somajje onek manje pijor gocchon de mottun, ler he chole. Sen Mizo hodadi hi hon bai. Sen hub pijor goron mottun. Sen ekka ekka ole honde hissu no jane de pagollo. Mizo hoda hissu no jane. Ler ha hole no buje. Hintu ajar janileyo harakkai bujo no jai. Te hono hum Mizo hodadi senokke hono no hon, tara senokke bojong hoda harakkai no hon. Sette ler hagan mottun somajje pijor gocchon. Te sen mui direct hodadi voice-odi bangi no dim. Te tumi degi paror screen-anottun, tumi lega no janileyo, toma somajjettun iben hi bai, iben hi de ler habile iben toledi, bego toledi iyan dego, emoji-gun degor aje aje emoji-gun, te sigun olakke salen ler ha, to somajje mane hissu no hem, hissu no rujer, iben ubon, ibet tele uttole senokke hor, hissu hebar nei, te tare hotte salen ler ha, somajje je paror do, te salen ler ha, te siyen Mizo hodadi, se sot mui legi dong, tumi degi paror, sottun tumi buji loyo. Te mui judi jo judi ui gorar mone no ole, mottun jo next time-o moddhe hoi dibatte sembe ai. Te jara jara sela, tomare bekkunore dhonnobad, huji olung. Ka lom lutuke.